non hejong SSC GD hin pestame VORENG oversight paklang pon iglo lapen kaduka wepen apus bang 75,000 sose la sepini bang nili nali tumafan labangso VORENG oversight APHUTHAK nali tumfan labangso video long nang than pachini ponikpo lapen details mate klarda galam bang ke kaikia so nali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo tangte aprang se KARDOM kaduka we British 2.0 YouTube channel long kilangarat do ans phanstame nani tum jong se labangso YouTube channel along nang kahomri milang plate ka chingon pen subscribing on lapen adung hestame belar jan thegloi hodak stame nani tum berpon igdet non tangte non labangso staff selection commission ahin pen kapiklang pon VORENG oversight APHUTHAK le klarda galam chithan ponona lapen lang ponona tangte non chithan ponona labangso VORENG oversight APHUTHAK le lapen ladak la son lo nali tum thek pon long ikpo screen along SSC lapen GD ahin pen stame dak new vacancy mate notification paklang pon iklo kaduka wepen ladak 75,768 an aposto la silabangso lahai hui apus afanda class 10 le pasan ta chok la sening ke hang abang phu abang phitum nang litum jong si jokdun example te labangso video nang litum kicheng pen kichut an lang pon ikon lapen labangso video ke share ta nang litum ting ne pen share por ikta nang litum adung arai lapen command manage jirpo do ana panstami pachini pon iklapmon lapen non tangte labangso VORENG oversight APHUTHAK dak details mate overview bangale langpon na lapen ison alam nanitum apply player frang labangso details bang kachini lab sikime lasi name of the commission labang ke dak staff selection commission hin penla lapen labangso article APHUTHAK bang ke SSC GD new vacancy 2023 lapen 24 farman lo lapen number of post labang ke kaduka wepen ladak 75,768 an pipon iglo lapen ke apply pon engzi labang ke online se apply pon ignang po lapen age limit bang labang ke ABIRTA labang ke 18.23 ABIRTA molom abang phu mate abang phi atum si jogdun long ikpo lapen VORENG labangso mate ka charliang ding labang ke class 10 le pasan ta chok lapen ke start ponji dak apply online ke apply ponji afan bang 24 November pen si cheng pon ik pula pen apply last date labang ke 28 December 2024 23 an si last date la lapen puthot non dakla dakalam lang pon na lapen labangso VORENG oversight afan labang ke class 10 le pasan ta cho lapen la son thak si labangso 75,768 apos labang ke thak ponji labang ke lason CRPF NCB lapen SSF lapen rifleman GD mate Assam rifle lahai hui longsi thak pon ikpol labangso VORENG oversight labang ke tangte non puthot chit lang pon nang lapen chit than pon nang lapen puthot dak position monte constable general duty afan labang ke total dak 75,768 pen pin somar atom afan bang ke 67,340 64 an pipon iglo lapen female atom fan bang ke dak 8,179 an thakpon iglo lapen department dak kido ponji labang ke CRPF lapen NCB lapen SSF lapen Assam rifle mate AR photo pupon lo lapen eligibility criteria labang ke lason educational labang ke metric pasan ta chok lapen an makachar lang deng kido la anta accept pon ikpo lapen ABIRTA labang ke 18.23 ang bong molom nang po lalu pultu nani tum jogdun ikpo lapen dak age relation manta pipon lo OBC lapen MOBC atuma fandak 3 years an pipon elo 3 years pula dak 26 years an bangke OBC mate MOBC atumhan bangke accept pon po lapen dak SC ST atumhan bangke 5 years an pipon lo 5 years pula te dak 8 an bangke 28 an bangke accept pon ikpo lapen ex serviceman atum afan bangke dak 3 years an pipon iklo lapen dak lason lo salary la bangke lason lo salary bang ta mixen dak NCB mate sibo lapen SC NCB atuma 18,000 pen 56,900 an long pon ikpo lapen other post atuman mga 21,700 pen chenglok 69,100 an nalitum long pon ikpo lapen exam center bang lason lo kunana silabangso exam center doima Itanagar Dibrugarh Guwahati mate Dispur lapen Jorhat Silchar lapen Chura Chandpur lapet Impal
lason tak sidak Utkul Silong Aizol Dimapur Kohima Agartala Lahiri Longsi exam center bangai bipon ikpo napen application fee lang damlop te dak general lapen OBC atum bangke pharo isi an pinangpo lapen women SC ST ex servicemen atum mafan bangke sekarang si tapinang nilo lapen payment bang pinangi la bangke online si bipon ikpo lapen ka apply ninga proses bang kadu ka wete chini pon ikpo kidam tang awring was sailong kijok dun atum bangke lapen hala ka chini atum dolang nang litum apply link mate official website bang long pon ikpo hala bang sodim nang litum aprang si registration nang po lapen nang litum login nang po lapen nang litum education details lapen biodata hai hui nang litum mate personal details lai hui nang litum fill up and login nang po lapen documents amuka documents upload nang po photo signature hai hui upload nang po payment pinai bole payment nang litum pi ik nang po lapen kidut siba nang litum payment pide pen nang litum submit nang po lapen labang so acknowledgement alu mate labang so kijok dun a form labang ke nang litum print out ik det dan bp b kok nang po lapen putar lang po dak adet bang lason lo kichengin labang ke non labang so chiklu 24 pen cheng pen ikpo last date labang ke 28 December 2023 lapen CBT exam labang ke February 2024 malam si pi po exam labang ke lapen notifications terminal itum phan nil na piklang pon jia phan bor ipon ikpo lapen screen along na litum thek pon long ikpo la hello notification alolo kadu ka ve details tami dar na litum thek pon long iket po la sining kyang abang po abang fitum na litum jogdun exhibit aprang sila bang so labang so aluba na litum lang pon igon lapen puthot nili na litum handang na than pachini pon ikpo BSF along labang kila son la SC atum 300 3600 lapen ST atum 2015 lason dak thaksi dak ST atum afan stame pena andolo BSF along female males tame na litum dak pen thek pon long epo lapen CISF lapen CRPF lapen AR Assam Rifle long stame do iglo nasinani tum lang pon ingo dak kadu kave dak details nani tum thek pon long ikpo labang so advertisement alu alo lapen dak penaan kitok pon dun nani tum lang pon ingon lasi nani tum jogji aprang non pen nani tum labang so awering website fan ke apply pon jia fan mate ke apply dun jia fan nani tum documents amukha ba nani tum ready igat non ready pen at pen le nali tum binonan jong sinali tum defense sai huyana jong sining dok polte nali tum claim dun ingtung polte nali tum documents ba ready bom tamelo nali tum jong si employment exchange sevelang pun latan nali tum apply pa fra bekon lapen labang so puta stami nili upload ikpo ko ppr documents si labang so ahoreng website fan kinang jima labang ke nili nali tum pan mon next video long nang than pachini pon ikpo lasin nali tum lason son latest video kilong verja fan labang so YouTube channel subscribe ikon lapen bell icon tame ber pon ikdeno lapen labang so video nani tum kan master unser igo kar biang long ras tame palang iknang lapen pachini ikna asipini video long bangla anling ton pon iknang lasi dumi thak mi kadu kave karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ara do anfans tame nilhen pen KARDOM to change your